Naimbag nga oras iti tunggal may sa kabarbaruman na napakasaritaan ti may patangatang dito YouTube channel JENA ALMOITE drama. Iti drama Manang Bianang. Manipod man nga rod kini Kabsat Densyo tintay patangatang ay drama itangam sakbay na nabara paya kablaaw kada Edmalin Risco dita Abra ni Bulong Manggad kani Lolita Maganay dita Hong Kong. Kastiman nga rod di ko na ni Kabsat Densyo. Dear Manang Bianang, aday di mo nang asawa kat ada anak ko kankwana. Idikwan nang asawa akmanan iti may kadwagon daway. Ngam daksanggasat, tati natumpo nga kamay kadwang asawa, masaksakit. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Hello, Densyo, ading ko. Hello, Manang Mayla. Awanan, natayon ti asawak. Ha? Ala, apay nga eh. Di na nalasatan ti sakit na manang. Inyawid min di ti balay. Malamayan ang ti asawak. Sige, taumayak adagos dita. Bye. Ay na, unaya-naya Rosemary anak ko. Taimpan mo matan. Imbes sa siyak ngayon am tilamayam to. Saan ta si kamat tilamlamayan men? Ay na. Densyo, awanan tanak ko. Wan nga rod nanang. Na-stress sa mga men. In-stress mo sa mga men. Isa na trigger ti sakina. Eh, saan mo't ananang? Manipod nagden na kami iti anak yaw. Jak pulos inikan iti sakit ti ulo. Nakita yung mat no kasano ti panangasikasok ken ko ana. Nanguruna iti masakitan. Kahit kasano nga tapukok kada kayaw. Alaag ay jay matbalay ti kanayon ngayan na. Kandi mo matlamasi kaso, tada trabaho. Ang mga napampanunutang kidi ti mga alay ti yaya na, ay oray sa anon. Sayang ti swildom. Itad mula kanya ko na ti swildom. Tanay baglang ay gatang itigatas tanak mo. Ala, pagsaritaan tayong tulay tayong ton maitabonan ni Rosemary nanang. Ay, kano ka na ti tabon ni ipagmaw may lanak kaw. Inton bigat ka nun, tatang. Ayan yan. Namidwa na nabalo di kabsat mo. Babaluan samat ni Tinsyaw. Kaasi nga rod, tapinanawan damanan. Ni Aimee nga imo nang asawa na, natay ga po iti disgrasya iti lugan. Sa ita, natay mat iti sakit jay may kadwa nga asawa na. Kasi nagtidwa putot na ta awan inada. Wan nga rod tatang. Naimbaglaangan ta adda dagi jay katugangan ni Densyo ang mga awir kadagi jay putot na. Wen dandanid di na pa'y ipakitan na gadya poko may. Kat apokok mo't na gadyay. Ta anak ko ti amada. Bukbuko ng damutan na gadyay putot ni Densyaw. Makipaglading itak iti pupusayan ti anak mo, Lelpina. Agyaman ak, gudaw. Ay, nagrigat nga aklunan nga mawan maramidak. Wen talaga kasta. Mawatak tirik nam, ta kasta kami mo't lang, hindi natay ti anak ko. Nga imunang asawa ni Densyaw. Ay, O kahit di alam to ti apukam kada Densyaw. wan imbagak day taken kwanan. Tadi na matlama asikaso, tada ka nga rod trabaho na. Wen nga raw, makumikom ni Densyaw. So nga inalakmot idi ti apukok ken kuana, ta awan mangbantay. Ay, kaasimot dagita poko ta. Awan inadan. Wen nga raw Ay, sapay ko ba ata saan na mga sawa ni Densyaw, tanay? Duan dagiti putot na. Duan ti suportaran na. Apay, mga sawa pa'y langata. Ay, no siyak ti masurot oray saan kuman. Piun nga raw No mga sawa manan, di manayunan manan, ti putot na suportaran na. Wan nga rod iso nga oray saan kuman. Kat, anyat planom ita ading ko. Tana itabunan day di ipag. Umayak man pa lagyan iti balayo kada tatang manang. Kasla mabagtitak na daak iti balay. Ay katwan nalawa mo ti sigod abalay tayo. Kan bumalay ka dito
Ta dito'y ka nga rod ti sigod abalay tayo. Iso anawaya ka latang agnaad dito'y no kayat mo. Wan mo't nga main din siyaw. Agnaid kan dito itapno adda kami akan kaduam. Sapay inaladan sanjay anak mo. Uwan tatang, inala ti may kadwa katugangak. No awan ko mabasit nga anak ko. Alaak jay anak mo dito'y tasyak ti mga awir. Sana balit adda ni nanang ang mga sikaso, manang. Ken adda dagi jay aanti na iji balayda. No awan ko matrabaho akat siyak ti mga awer kadagi jay anak ko. Hangam jakmat ngamin masango. Sa bagay, nairuam jay anak mo ijay balay da katugangam. Ta ijay tinagnaadan na idi masakit day di ipag. Saan aya? Uwan manang. Alam kit din dagiti kawus mo niti balay. Dito'y kan nga agnaid anak ko. Uwan tatang. Adda nga glidayak na adda kijay balay. Taawan kan kadwa kijay. Naimbag nga oras mau, may labalasang kao. Adda ni din siya kapsat mau. Ay adda, tatago to. Sumra kayo Ay manak balasang kao. Tensyo, adda ni tatago do. Uwan manang, kumayain. Naimbag nga oras yung tatang. Astamag, din siya barok. Ay kwa, naibos nga minan tay gatas. Vitamin kan diaper jay anak mau. Ay, jakman amaw ti dayang anak mau. Nakulan nga magday-diaper pa lang. Kan kunak gaya mapan kunto ipapasta jing ipon na ta dangadot ita dael na. Kan papokisak to kuma. Mabitla nga ro tayo nakmangalay ti kwarta tatang. Ay, din siyaw. Nainayo ng basay ta nagtuman mat ipasyar jay anak mau. Naboring san nga gigyan latan iti balay. Siyempre, agpasyar kami Mangan kami matitirwar, kan gumatang matan na ti gamit na kas jay. Ala, mabitla nga ro tatang. Naimbag nga oras mo din siya. Nagswildo kan? Ha? Wan nanang. Ay na, aguyag ka nagbara di anak mo. Umayak ko madumawat iti pagpa-check up na. Ay, kasta aya. Bakit, kumustan di anak ko? Umay kunto kitaan no, madismisa kiti trabaho. Di ka madanagan, tagimbag mo lang dayjay. Naakaran sa kadagi jay kaya ayam na. No daramidem, ura inton maminsanan Inton awan trabaho kas jay. Alangar nanang, taamangan no ag-overtime kami manitan. Nala, oray di kan umay, basta mangtid kay ti pagpa-check up di anak mo. Kan paggatang na mo na iti agas na. Kan gatas, diaper kan na dumapay. O sige, mabitla nanang. Awan payla ang jay kapsat mo mayla. Awan pa'y matatang. Amangan nun nag-overtime manin Nay, apay kanayon mo ti panag-overtime nan. No kaano nga awan asawa na abibiyagan na pagsasaron mo na mutan ti panag-overtime na. Kahit para kadagiti duwa nga anak na Sa bagay mo't diya, ang manyan, ang sinublat mutan nga umay dito balay nagdidwa katugangan na nga umay dumawat iti suporta ti anak na. Kahit talaga akas ta taputot na ka nga rod. Rumbang la suportaran na ida Sa bagay mo't diya, ang emnosak ti masurot, nasaysayahat no kadwa na dagidwa nga anak na. Kat asino nga rod ti mga awir nga kat adamot trabaho na. Ay katsyak Ay na, nagadungaan na yan nyo. Siyak tumutlat patudunin nyo ang mga awir kadakwada no ang sakit kayo. Kani, amuyumot nga dababasit nga apo ko yung kanya. Sa bagay, basta sandalakit niya baybayan ng itubing, awan problema. Wen, madlaw mo't anapatag kada tatagudo ka na na Delpina dagiti kakaanak kakadakwada. Isung awan ti rumbang apagdanagan nyo, tatang.
Ala ako nagitikawas ko, taagawid ako ni Jibalay, Manang. Ni, apay ngay, kunak man no agnaid kan dito'y balay. Saanan ta kababain? Addan kadwak. Ha? Kaduam nga? Ay, addan nobyag, ket plano min tagsimpa, Manang. Ha? Kasta aya. Kat addakan ka dayta Total nawaya ka manan. Mabalin mo manan ti mga sawa. Agyaman ta maawatan nak, Manang. Anya di nadamag ko abalayan intong. Adda ka naman ang nobya ni din siya kat ikasar na iti mabiit. Way, nabalayan Delfina. Apay nga yung mga sawa pa'y lang. Ha? Napadasan na mutin tinamidwa ng asawa. Inton kwan mabalo manan. Ay na, saan kumamot Mga sawa pa'y lang amin. Dandanin to pagkurang ang itad ng allowance dya pukok nga anak na. Awan mabalin tayo ano kastati kayat na abalayan. Kasapulan na mutikan kadwa wano katakunay-nay. Ay bagbagam dya anak mo abalayan. Ibagam, tadagi jay lataputot nanti pangibukbukan na itatensyon na. Ha? Ay, awan agputot manan, adaman kabingay may itimay sapi katugangan na Maksayanan na talawan sa gitianak na kada kami kan negudaw. Ay kit bayam mga asawa. Basta di naliplipatan ti responsibilidad na kadagitip po ko ta, Mari Delfina. Awan matkit diangam ha? Awan latam mo kong. Kumaano dublian na ti panaggagat na. Tapno manayunan ti sweldo na. Ay kit ibagam to na itakin ko na amaray. Ibagam madoblian na ti panaggagat na. Apay asyak lang ngay. Dwata amang ibaga paray. Si Kagayam, ti agbalin nga abalayan ko. Wain, siya kabalayan. Anyatayan tayinagan mau abalayan. Siyak ni Dora abalayan. Si Kagay, anyat nagan mo. Siyak mo't ni Intong abalayan. Imay kamay ta pagsasaritaan tayon ti kalaysa ng iti anak ta. Katuan katsapay kumaa tagpaot ti panagdenadan to. Tani, nadamag ko anamin dwa kanugayam anabalo ti anak mo. Ha? Uy, nabalayan. Ay, kasla maamakak. Nga maagpilit mo't ti anak ko ang makiasawa iti anak mo. Amok ti pampanunutin wano pagamkam mabalayan. Ang mga no mabalo manan ti anak kao kat matay ti anak mau. Ay na, saan kumamot Saan nabalayan. Patsyak ngagpaot ti panagdinan to nagiti anak ta. Positibo kumalaang ti panunutin tayaw. Umadanin ti kasartamel ba? Kat agyamanak ta kinayatnak nga oray addan dua aputot ko. Ay na, saan nga umdas day talapad? Tapno sa anak nga agayat kan ka, densyo. Nasingpet ka ngamin, isa kinayat ka. Agyamanak mel ba? Kat ikarik ngagbalin kanto ang naragsakit isidong ko. Ngamin, napudno ak nga agayat. Di kanto paldaangan iti denak. Kasta akmet densyo. Ay na, agbalinak ta nasaya at nga asawa kan ka. Kan inadag ita agbalinto nga anak ta. Nalpasan, ti kasaryo kan melba, anak ko. May katlon ngayon kasarmo ti asawam. May katlumaten akatugangam ni abalayan dura. Kat siyempre, may katlumaten nga abalayan ko ken ka. Kat talaga kasta tatang. Awan matdakas na? Ay kadisumay. Awan na talaga. Ibagbagak lang, mate. Kat no madaan kay to iti anak ken ni Melba. May katlon to madten na putot mo. Sana balit ta kabaalak a suportara nagiti putot ko, tatang? Ay wan.
Amok na itata, nagagat ka, anak ko. Amok, adi mo baybay-an na iti anak mo. Ngamnay, ang reklamo na iti dua pa ya katugangam, ta nanayunan ka numanen, ti suportaram, ta nangasawa ka manen. Awan ka banganda nga reklamo. Jakmat baybay anak iti anak ko nga apo ko na. Itad ko mat amin na kasapulan da, tatang. Tingarod pagdanaganda, ket amangan kano numaksayan tit itad mo, asuporta na iti anak mo. Basta nasalon atak lakit ti akanayon. Saan to ang mapasamak na ita, tatang? Anya trabaho di asawam nga, Densyo. Awan anang. Para balay Nay, apay ngay. Kasano makatulong kan ka ngay no di mo pagtrabahuan. Iso nga rod anang asawa ka, tapno da katulungam ngagtrabaho. Saan may taninayunam lang ti pakanam? Ha? Ay, pasensya ka ni ti pa nagsasaok din siya Ngamjak kaya tabukudan ti pampanunutag. Masapula mamwam tanay, duwan dagiti putot mo. Kasanaw, numadan kayo iti anak. Amangan numayaw awanan dagita po kumikan ni parigo daw. Saan anang? Di kay madanagan. Di mo may bagati kasta din siya. Taditay mo ti mapasamak iti masungad nga laldaw. Nanang? Iso ano mabalin dagdagam di asawam ngagtrabaho. Tapno makatulong matkan ka din siya. Din siya. Dito'y pala ang balay nga agnaad ni nanang atan eh. Nagrigat mo ti aginaw. Marigatan na agtrabaho dito'y balay. Isa ni nanang pala ang ti makamong agluto. Kan kadkadwak dito'y namapan kag trabaho. Uwin, Melba. Tapno adda mga sikasukan ka, bayat ti kaawan ko diti balay. Tani, sayang mo't naglangan iti trabaho. No kasta, umanugot ka dito'y pala balay nga agnaad ni nanang ko. Katwan apay kit di na saan. Di uray dituhin nga agnaad iti agnanayon no kayat na. Ay kayat na aday jay. Tawan mutlat kadkadwa na iti balay mi. May kawang awan akon ijay. Naimbag nga oras mo kapsat. At dani din siyaw. Sigud amanugang ko, itinatayan nga anak ko. Ha? Ay saan pa'y matasimangpat, kabsat? Ay mabalin nga orayan, kapsat. Ha? Ay katwan Ala, sumra ka kabsat. At dan sakit din na patag agagaram iti manugang ko Ay, wantan eh. Umadanin ti kasangay di apukok aputot ni Densyo iti day di anak ko. Umayak dumawat iti kwarta ta, aghanda kami Masapul mo nga dapuyutan na akik na. Ha? Sapay iyor-urnungan dati panagpas nga iti anak ko nga asawa na. Ay kat sabali mo ti para iti anak mo Sabali mo ti para iti anak na nga apukok. Ha? Kat kasaritam to sumangpet. Ngam basta ti amok, talaga nga dayor-urnungan na. Panagkunak saan nakaamay kanday jay. Ay sana mabalin na. Lipatan na kat ti pagrabangan na iti apukok kon. Ay sana mabalain. Apay, inikam jay sigud akatugangam iti kwarta, Densyo. Wana nang. Tausaran di putot ko inton birthday na. Nay, kita tamangan numaibos ti kwartam iti kaiitad mo. Panunutom kumamat ti putot mo iti anak ko. Ha? Wana nang. Alda nakalasin na para iti dayta. Tay sobram samot laengan ti laslasin mo para iti anak ko. Ti anak ko ti i-priority. Tay so ti asawam. Kan ti agbalin to aputot mo kan kuana. Nanang? Surutan tayo ti husto a proseso Saan mabalin adawatan dalatan ti kayat da adawatan. Umayak man kabsat. Adda ni din siyaw. Apay ni Densyo amanugang ko, anyat gagaram kabsat. Ay, sakbay ti amin. Yam amok pa'y ti bagay. Sak ni daw. Ti kaunaan na katugangan ni din siyaw. Wan, amok, tamairupaan ka. Si katay na barbar tag idi kasarda Densyo kan ti anak ko.
Tay sumanala na barta. Ay, Imbagada ide asikati muna a katugangan ni Densyo. Apay anyat gagaram iti manugang ko. ay, kwa. Ag-eskwela nga minan, ti putot ng apo ka. Kat dumawat ako di paggatang ko, iti masapsapol na. Amin mo't lakit din, dawatin nyo kin ni Densyo. Ha? Ay, kahit talaga kasta, ta pagrebengan natin mang suporta, iti putot na. Wan, ngamdakdakal tit itad na kada kayo. Dapat, ti anak ko ti kadakkalan iti bingay. Saan mo, tagpapadamatan ti pamayan ni Densyo amang bingay iti sweldo na. Dapat, 50% kin ni Melba. Tasag 25% kayo mat iti dayjay at Delpina. Nay, apay nga kasta. Kahit saan matakabit na kitang may ka ni Delpina. Lord Arigay, dahil di anak kukit di pa iti original nga asawa ni Densyo. Ta isutim mo nang inkasar na. Why? Pudnaw, timbaga ni kakagudaw. Itayak pa'y ngagdangdangag di ta kalsada iti saritaan yaw. Isungay masidagak tanay. Sa balay mo titinorti pa nagsaumon, sika padak ka bakit? Ha? May katlula ang tanak mo ngayong kasar ni Densyo. Isotan na ang muti pa nagsasaum Natayan dagiti anak yo. Isungawanan ti karbungan da iti manugang ko. Kat, dagitap po kumingay. Awanan, karbangan da ka ni Densyo. Madi matikas tangay bagbagam amay. May katlo kala katugangan ni Densyo ngam kunamala na sino ka na naturay. Nagalas katugali mo. Nanang, tatang, gusto ko maritan. Di kay aga-apa Pagsasaritaan tayo anay bagday to, isa na kasta. Grabe mga minday ta kabarbaraw akatugangam din siyaw. Naturay launay. Kaslamawan ser-serbi dagita po kumikangkan. Tati kaya natila ang anak na ti suportaram. Sumra kayo. Tadi ti unag ti pagsasaritaan tayo. Ha? Tani, kitkitaan da kayo Ay. ng kita tao di tarwar. Kunaknusan ko amaurnos tinagbabaitan dagiti Tallo a katugangak ngam dim ngagdamit la kanyak kat imanugot da iti kayat ko a mapasamak. Napagkapyak matla ida kat itamayatan tilin nanganda. Kat kasi ti ingkarik kadakwada, sana ka nagliwayan ang taditi suporta kadagiti putot ko nga pukuda, iso agaggagatak pa iti agtrabaho tapno adapang suportak kadagiti anak ko. Alakastan, tugayem mo, Densyo. Alagagayam di tanti nagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Inyornos parity script kaniti drama ti gayemyo JENA ALMOITE. Isagsagot matlaan kada kayo to YouTube channel JENA ALMOITE Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.